Azul aytmatneɣ. Azul xawem, azul xakent, ssalam marra aytma i ɣa iẓan vidyu-ya. Vidyu-ya wa d ijjen mulaḥaḍa mara nzemmar a nini. Temsara-yi deg wussan iɛdan. Ijjen ḥajet, nniɣ-as akidwem tt-cacex, d ij uxarres mara nzemmar a nini. Deg wussan iɛdan, taǧǧiɣ di lɛuṭla, u beḍḍebṭ di Spanya. Tanǧǧax rebḥa ig ca imeddukar d irifiyen, ca ṭawa n tmurt, ca zi Arrif, zi tqebbar nneɣni i tentaman ɣer tmurt n Arrif. Nessawar, iɛdu-d ijjen n tawmat, inna-ɣ-d: "Ssalamu ɛlikum." Issiwer-d kidneɣ s taɛrabt. Inna-ɣ: "Kenniw ma d irifiyen?" Nenna-s: "Wa, neccin d irifiyen." Inna-k: "Qa ura-nnec d arifi." Walakin, لسوء الحظ, wa ssinex bu ad ssiwrex tarift. Iɛawed-aneɣ ci ḥaja manis netta, itentama ɣer teqbilt n Ayt Turic, mamec as-temsa yeffeɣ zi Arrif. Muhim, lqiṣṣa d tameqqrant. Muhim, netta igga tizemma bac a ɣaneɣ d-yades, neccin kadalik negga tizemma bac a t-naweḍ, a t-nades, bac wa yetḥissi bu ig ca semman lɣurba, niɣ ca lḥugra, xaṣṣatan umi x-inna nec d arifi, donc itɣima d umac. Maca lmuḥawala annahu a ɣas nades, netta a ɣaneɣ d-yades, wa tenjiḥ ca, mamec nɛezzu neccin ad tenjeḥ. Itɣima din ijjen lhajis, itɣima din ijjen rḥiḍ, itɣima din ijjen lmasafa jar-aneɣ d akides, raɣma mamec nnix rxu lmuḥawala a t-neɛtabar am neccin, mamec netta itwara-yaneɣ am netta. Walakin, mamec nnix rxu, lmuḥawalat s tnayen wa njiḥent ca. S uyenni, umi ɣa nemsuḍa, qqimex ig imeddukar, nejbed-d awar, nessiwer, newweḍ ɣer ijjen listintaj. Listintaj-a wa, d wa d ssabab n lvidyu-ya i ɣa tesrem ass-a niɣ tameddit-a. Newweḍ annahu bnadem itɣima d ixef-nnes, min ɣa yekk ɣas awar-nnes. Itɣima d ixef-nnes, min ɣa yekk yeqqen ɣer yirs-nnes. Limujarrad bnadem ad iweḍḍa irs-nnes, itweḍḍa akides. Wa yeddikkir bu d ixef-nnes. Iddakkar d ixef n midden. Iddakkar d rbarani ag ixef-nnes. Lianna mamec nnix, mic iteqqnen ɣer uẓwar-nnec, mic iteqqnen ɣer jedde-c, mic iteqqnen ɣer tmurt-nnec, huwa d ires. Xmi d ac ɣa tweḍḍa lluɣa niɣ ires-nnec, tweḍḍaḍ, wa tessined min teɛnid ura manis teccid. Idan, newweḍ ig tawmat-a wa, ad neɛtabar belli arifi qqan-t i wenni issawaren tarift. Wa ǧi bu wenni iwmi yeǧǧa jeddes d arifi. Arifi huwa d wenni iḥafḍen x yires n yemma-s, ires n ḥenna-s, ires n ddcar-nnes. U limujarrad bnadem ad iweḍḍa ires-nnes, wa ɣas itiri mani ɣa idwer, ura mani ɣa yeɛqeb, ura mindi ɣa yeṭṭef. S uyenni, necca aṭṭas n twariwin, u nhar-a kadalik ad ɣtanemx lfurṣa bac asen-ini x Irifiyen, i Tirifiyin, qa nhacc ɣa iweḍḍa yirs-nnec, wa tɣimid ca d Arifi. Waxxa ɣak ires d Arifi, tentamid ɣa Temsaman, nix ɣa Nnaḍur, nix ɣa Barka, nix ɣa ca umcan nneɣni zi Arrif, walakin teddakkared, wa ǧi bu d ixef-nnec, u danita tebdid ij n ṣṣiraɛ, ij umenɣi nneɣni, ad tarzud mani ɣa teqqned. Walakin qa lhuwiyya-nnec, ires-nnec, itɣima d wenni d ixef-nnec. Xmi ɣa iweḍḍa yirs-nnec, xmi ɣa tweḍḍa lluɣa-nnec, automatique tweḍḍaḍ, wa taf wa tessined min teɛnid. Ad nedwer ɣa tawmat-nni wenni, izi i di xawem d-nessiwer xas ɣa umezwaru, netta waxxa d Arifi, d mmi-s n Arrif, walakin itḥissa ig lɣurba. Itḥissa belli neccin wa neǧǧi ca d ijjen. Waxxa idammen-nnex d ijjen, mayemmi li sabab basiṭ ay aytma, iweḍḍa ires-nnes. S uyenni a Irifiyen, a Tirifiyin, ṭṭfet g wawar-nwem, ṭṭfet di lluɣa-nwem, ṭṭfet deg yirs-nwem. Qa ires ay Arifi i nessawar, d ijjen n nniɛma tameqqrant aṭṭas. D ijjen n wagra, ixessa a xas niḥtar, ixessa ad ays negg rxir. Mamec rejdud-nnex d tḥennatin-nnex sseɛdun-aɣ-d lluɣa-ya, sseɛdun-aɣ-d ires-a. Aqt ɣarnex d lamana ad t-nesseɛdu ura neccin i tarwa-nnex d wayyawen-nnex. Mamec yeddar uruf iseggusa, ura neccin ad as-nani di reɛmar di Buḥber. Mamec t-nessiwer neccin, ad ssiwren tarwa-nnex d wayyawen-nnex. Maɣa, mamec d awem-nnix rexxu, minzi mara iruḥ yirs-nnex, nruḥ taqebbaḍt. Xdenni, am ijjen bnadem, tweḍḍer-as yemma-s, nix temmut-as, wa tzemmad ad tarzud x tyemmat-nnec di tyemmatin n midden. Yemma-c i yetɣiman d yemma-c. Mara truḥ, ɛemmas ad tt-id-tared. U yemmat-nnex neccin min teɛna, d ires-nnex, d Arrif-nnex, d tammurt-nnex. Ixessa xas niḥtar, ad t-nexs, ad t-nesɛizz, ad t-nekkec d lwarata, ad t-id-nejj d lwarata i tarwa-nnex d wayyawen-nnex. I twarat wis 100, wis 1000, ay Arifi, cekk bra tarifect, wa teǧǧid ca, wa tirid ca, u bnadem wa yessiwiren ires-nnes, nnix-t-id ijjen twara teɛjeb-as i yijjen tawmat. Bnadem wa yessinen ires-nnes, itɣima d aynaw waxxa yessiwer irsawen n ddunect marra. Tudart i trifect, tudart i Arrif, tudart i waẓwar-nnex arifi. Ad qadawem.